Heddiw, ni'n mynd i cymryd trywydd bach wahanol a dechrau meddwl am sut mae mathemateg yn rili ddefnyddiol i ni mewn byd go iawn. A'r enghraifft cyntaf ni'n mynd i edrych arno heddiw yw pwyso ceiniogau. Felly, jyst i atgoffa chi unwaith to cyn i ddechrau, fy enw yw Efa, dwi'n fyfyrwr ail flwyddyn mathemateg yma ym Prifysgol Caerdydd, a gyda fi yw Thomas, a fe yw un o'r darlithwyr yma yn y Prifysgol hefyd. Felly, ni wedi bod yn cynnal sesiwn yma heddiw, a fel wedodd Hugh bydd Cahoot ar ddiwedd y sesiwn hefyd, i weld faint chi wedi bod yn gwrando a faint chi wedi deall, iawn? Felly, cadwch eich cwestiau a pennau agored ar gyfer y cwestiynau yma i gyd, iawn? Felly, ni am ddechrau. A'r cwestiwn sydd gen i yw, mae gennym ni glorian a 3 ceiniog gwahanol, ond mae un o'r ceiniogau yma yn drymach na'r lleill. Sut ydyn ni gallu ffeindio mas pa un yw'r un trymaf? Chi'n bod yn rhoi syniadau yn y chat i fi os gwelwch hwnna. Weld, os mae da ni clorian sy'n gallu pwyso 2 beth ar un pryd, sut ydyn ni'n gweithio mas pa un sy'n fwy trwm? Reit te, mae rhai yn dechrau ymddangos a rhai wedi dechrau defnyddio'r chat mwyn ateb y cwestiynau. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae un person yn dweud pwyso nhw i gyd. Pwyso nhw, meddwl rhywun arall. Rhowch nhw ar y sgil, ar y glorian i ddechrau. Ie, mae hynny rheini yn awgrymiadau doeth, mae'n siŵr. Maen nhw yn, chi'n taro'r hoel yn eich ffen. Felly, beth sy'n mynd i ddigwydd pan ni'n pwyso nhw? Ydyn ni moyn pwyso un ar y tro? Ydyn ni moyn pwyso 2 ar un ochr arall? Byddwch yn fanwl, sut ydyn ni'n pwyso nhw wedyn? Oes na rhywun yn medru bod yn fanylach eto, achos da ni'n cael lot o pwyso nhw, ond sut yn union mae'n gwneud hynny te? Mae rhywun yn dweud pwyso 2 a wedyn pwyso'r un trymag ydy'r un da chi heb bwyso eto. Oes na rhywbeth yn hynny, Efa? Mae yna cynnig dda iawn fyna. O'ch chi wedi gweud pwyso 2, felly mae hwnna'n dull rili ddyddiol iawn, a gadael y llall ar ôl. Felly, yn y sleid nesaf, dyma ni am wneud. Mae yna 2 sefyllfa gwahanol gall ddigwydd pan ni'n pwyso'r ceiniog. Yn sefyllfa 1, gall y pwysau fod union yr un peth, a bod y clorian ddim yn symud o gwbl. Felly, beth ydy hwnna'n gweithio ni? Os mae da ni 2 ceiniog yn anwybyddu sefyllfa 2 am nawr, 2 geiniog a maen nhw'n union yr un lle ar y clorian, be mae hwnna'n golygu? Beth ydyn ni gallu gweud am y 2 ceiniog yna? Unrhyw syniadau? Mae rhywun wedi neidio fewn o syth a defnyddio'r gair hafal. Da iawn, gair dda. Wel, dyna'r cwestiwn, dy fe. Felly, os mae nhw'n gallu esbonio hafal, a hyfryd yna esbonio fe hefyd, mae hafal yn golygu mae ganddyn nhw pwysau sydd yr un peth. A dyna union yw e, mae'r pwysau y 2 ceiniog yma ar y glorian yn hafal. Da iawn chi. Felly, be mae'n gweithio ni am y 3dydd ceiniog felly? Meddyliwn ni nôl i'r cwestiwn yn gynt, mae 1 ceiniog trymach a 2 ceiniog sy'r un pwysau. Felly, os ni'n gwybod y 2 ar y clorian yn hafal, be sy'n digwydd i'r 3dydd un wedyn? Rhowch yn y chat. Tybed pwy fydd y cyntaf i ateb y cwestiwn yna? Fi'n gweld ambell i law yn codi, yn anffodus, dyn ni methu gofyn i chi rhannu'r ateb ar lafar, felly sgwennwch yn y chat i fi, iawn? Ie, maen nhw'n dod i fewn. Wyt ti'n fodlon ail adrodd y cwestiwn, Efa, jyst mwyn amlygu? Felly, yn y sefyllfa 1 ar y chwith o'r sgrin, mae'r 2 ceiniog yn pwyso'n hafal. Felly, beth ydy hynna'n gweithio ni pa geiniog sydd trymaf? Sut ydyn ni gallu gweithio mas felly pa geiniog sydd trymaf? Mae'r un fwyaf trwm oherwydd does dim byd yn drymach. Mae'r un ar ôl yn drymach neu'n ysgafnach. Na chi ateb da. Da iawn, felly, gan bod y clorian heb symud, a dim ond 3 ceiniog sydd â ni, mae rhaid taw'r un sydd ar ôl yn drymach. Ond, beth am yr ail sefyllfa? Mae da ni y clorian, a mae'r clorian nawr di shifto, mae wedi pwyso i un ochr yn fwy na'r llall. Os rhywun gallu weithio fi beth sydd wedi digwydd nawr? Pa ceiniog sydd trymaf a pham? Unrhyw syniadau dod i'r chat? A mae rhywun wedi dweud yn syth ar y chwith. Ar y chwith. Pa un ar y chwith?
Mae eisiau bod yn fanwl. Asiliad, ydych chi'n golygu yr un yma, ydych chi'n golygu yr un yma, mae hwn ar y chwith. Mae y ceiniog Yr un yma... ar y chwith yn rhif 1 neu rhif 2, tybed? Ac ydy ar y clorian, neu ddim ar y clorian? Beth sy'n rili bwysig yn fathemateg yw bod ni mor glir a phosib a ni'n esbonio'r syniad i gyd. Pan ni, fel mathemategwyr yn y Prifysgol, a tu hwnt hefyd, mae rhaid i ni esbonio pob sefyllfa gwahanol yn union fanwl fel bod neb gallu awgrymu rhywbeth ar wahanol i beth ni'n golygu. Iawn? Felly, byddwch yn rili fanwl, ydych chi'n golygu ceiniog ar ei chwith yn rhan 2, ar un sydd ar y clorian neu'r un sydd ddim ar y clorian? A mae rhywun yn dweud fan hyn ar ôl ti egluro efo, mae'r un ar y chwith ar y clorian rhif 2 yn drymach. Lyfli, da iawn. Felly, ni'n edrych ar yr un yma, yn dyfod. Chi gallu gweld fy llygoden fach chi, yr un yma. Ac os fi'n symud i'r slaid nesaf, dyna dylse, dyna yn union sydd wedi cael ei ddangos. Da iawn. Felly, nes bod ni unwaith to, pan ni'n pwyso 3 ceiniog, mae da ni 2 sefyllfa gwahanol sy'n digwydd. Naill ai, bydd y clorian yn aros yn hafal, a bydd y 2 ceiniog yma'n pwyso'r un fath, sy'n ei gadael ni gyda'r trymaf ar ôl, neu bydd yr un trymaf ar y glorian naill ochr, ac felly bydd hwnna'n pwyso a bydd yn gallu gweld o'r clorian wedyn pa geiniog sy'n trymaf. Good. Ni'n mynd i symud ymlaen i cwestiwn ti bach yn fwy cymleth iawn. A dyma yw'r cwestiwn i chi. Nawr mae da ni 9 ceiniog, ond mae dal i fod un ohonyn nhw yn drymach, a dim cliw gan ei pun. Felly'n defnyddio'r glorian eto, sut allwn ni ffeindio pa ceiniog sy'n trymaf yn y nifer lleiaf o bwysiadau? A mae hwnna'n rili bwysig yma, triwch feddwl beth yw'r nifer lleiaf o bwysiadau gallwn ni wneud i ffeindio'r ceiniog drymaf. Os fi'n cofio'n iawn Huw, mae da ni amserydd ar y slaid yma, nag oes e? Oes, mae'n amserydd ar waelod y sgrin, felly ydych chi'n gweld y bar bach glas. Mae hwnna'n mynd i symud ar draws y sgrin am funud. Felly mae gennych chi funud rwan i feddwl am yr un yma a cynnig eich atebion yn y chat. Does ddim rhaid chi wneud yn syth, cymrwch amser i feddwl, ond nhw'n ni roi munud i chi rwan mwyn gweld eich atebion chi a rhoi cyfle i chi feddwl. Felly ffwrdd â ni, os gwelwch y dda, Efa. A mae'r amser di dechrau. Dyma'r bar yn symud, munud i feddwl. Ni'n dod at hanner amser nawr, bron, felly newch siŵr bod chi'n ystyried be ni newydd drafod am pa ceiniog sy'n trymaf a yn nifer bwysiadau, ond cofiwch fod o'r fanwl a phosib y gallech fod iawn, det sy'n rili bwysig. Lot o syniadau da yn cyrraedd ni rwan. A mae'r amser yn dirwn i ben, felly na i ddechrau awgrymu rhai ohonyn nhw, Efa. Rhai'n dweud rhoi 4 a 4 a gadael 1 ar ôl. Mae'r rhai yn dweud pwyso nhw mewn grwpiau o 2, ac os dyn nhw'n hafal, tynnu nhw allan, mwyn gweld os ydy hynny fel rhyw fath o broses o dynnu i ffwrdd, elimination yn Saesneg. Rhain dweud gwneud nhw mewn 3 a 3. Mae rhywun wedi awgrymu neu 4 a hanner a 4 a hanner. Dwi'n yn siŵr sut roedd hynny'n gweithio. Dwi'n yn siŵr os fedrwn ni hanneru ceiniog, ond tybed os fedri di awgrymu y ffordd mwyaf effeithiol? Wel, oedd lot o syniadau rili dda fyna. O'n i'n lico'n benodol syniad rhywun yn gweud am roi nhw mewn para o 2 a pwyso 2 ar y tro ac yna tynnu nhw allan i weld os maen nhw'n pwyso'r un fath. Mae hwnna yn dull defnyddiol iawn. Ond os mae da ni lot o geiniogau, mae fe gallu cymryd lot o amser a gallu cael hyd at 4 pwyso gwahanol, 4 par o 2 cyn cyrraedd y ceiniog sydd y bosib y drymaf. Felly mae'n lot o bwysiadau fyna. Ein gôl ni, be ni rili moyn trio wneud, yw wneud yn y nifer lleiaf o bwysiadau phosib iawn. Felly be fi'n mynd i wneud, yw fi'n mynd i yn gyntaf rhannu y ceiniogau i fod mewn 2 bentwr gwahanol o 3. Be mae hwn yn golygu yw mae da ni 2 ceiniog newydd, 2 set o 3, sydd gyda yr un nifer o bwysau i fod, neu un ceiniog sy'n trymach, iawn?
Felly ni mewn sefyllfa weddol tebyg I be o'n i'n gynt yn y cwestiwn cyntaf nawr gys 3 set gwahanol. Ond mae yna bach mwy o heina, felly ni'n mynd I barhau. Gyda'r dau pentwr gwahanol yma nawr, ni am pwyso 2 yn erbyn ei gilydd. A beth falle ti'n mynd I ddigwydd yw na lle mae'n mynd I aros yr un pwysau, neu mae fe'n mynd I shifto. Sydd yn awgrymu I ni, fel o'n i'n gallu esbonio'n gynt, ta'r pentwr yma, yr un ar y chwithwr clorian sydd trymaf, gan bod e'n tynnu'r pwysau yn fwy na'r pentwr arall, iawn? Felly ni wedi darganfod pa clwstwr, pa pentwr sydd gyda'r ceiniog trymaf. Ond mae dal eisiau ni ffeindio pa geiniog ei hun sydd trymaf, felly ni am symud ymlaen i'r sefyllfa yma. A beth ydy hwn yn edrych yn debyg I? Mae fe'n edrych yn rili debyg i'r slides yn gynt yn dyfeg gyda 3 cheiniog. A nawr, ni mewn union yr un sefyllfa eto, ble naill llai, bydd ni'n pwyso'r 2 ceiniog a bydd nhw'n dod yn hafal, sy'n golygu ta'r ceiniog olaf yma ar y chwith sy'n trymaf, neu bydd dan ni un ceiniog sy'n pwyso'n drymach yn un ochr neu'r llall. Ac felly, dyma yw'r ceiniogau trymaf. Gobeithio mae hwnna'n bach fwy o synnwyr nawr dros sut ni'n gallu cyfyngu'r cwestiwn yma I fod yn llai o faint ac yn fwy cyfyng ac yn fwy effeithiol. Had ni wedi symud o pwysau 2 ceiniog yn erbyn 2 ceiniog lot o weithiau I ffeindio'r ateb mewn 2 pwysiadau gwahanol. Felly, difyr iawn. A dyna yw mathemateg yn aml iawn, y trio meddwl am cwestiynau rili enfawr yma a cyfuno nhw a lleihau nhw I fod yn lefel lot fwy syml a pethau ni'n gallu delio gyda'n lot well. Felly eithon ni o 9 ceiniog I 3 ceiniog, 3 pentwr o 3. Ynddo fe? Iawn. Diolch Efa. Just hefyd, tra bod ni yn fanna, os ydy rhywun yn cael lot o notifications oherwydd y sgwrs, allwch chi droi nhw ffwrdd drwy fynd I more, y 3 dot. Mae o'r frig yn hydal ni, ond falle fydd o'r waelod yn chi. Cerwch chi settings, a nwch chi weld fewn yn fanna, mute notifications. Okay? Felly, just er gwybodaeth. Pa air fysa ti'n defnyddio I ddisgrifio'r system yna? Te beth ni newydd wneud, Efa? Os o'n i'n gweud mae hwn yn fath o darganfod systematig. Felly be ni wedi gwneud yw ni wedi creu ac adeiladu system mwyn mynd trwy pob cam yn systematig. A be mae hwnna'n golygu yw dilyn set o gyfroeddiadau penodol pob tro yr un fath. Iawn? Gair defnyddiol iawn. Ni'n mynd I symud ymlaen i'r ail gêm heddiw, sef y gêm pacio. Iawn? A yn byd fawr, pan ni'n meddwl am mynd i'r siop, a ni'n cerdded trwy Tesco's neu ble bynnag, ac yn mynd ar un siop wythnosol ni, a ni'n pigo holl pecynau gwahanol, felly falle bych chi'n cael llaeth, a falle grawnfwyd I gael gyda'r brecwast y bore, neu falle torth o fara. A ni'n trio pacio rhain I gyd mewn bagiau yn dyfa pan ni'n mynd gytre. A yn aml iawn, mae mathemategwyr yn gorfod wneud rhywbeth tebyg, ond ar raddfa lot fwy o faint. Ac un enghraifft o hwnna yw cludo nwyddau gwahanol. Felly yma, mae gennym ni yr Maths Moving Company lorry, a ni'n trio cludo 100 uned o bwysau. Felly, enghraifft 100 gram, neu kilogram, neu unrhyw beth, ond dim ots pa uned, ond yr unig peth mae'r fan yma gallu teithio yw 100. Dwi'n methu mynd yn mwy, ond mae fe gallu mynd â llai. Iawn? Fy nhasgu I chi yn ddechreuol heddiw yw, yn defnyddio'r pecynau yna, yn defnyddio'r bocsys yna, ydych chi gallu ffitio union 100 pwys ar y lorry yna. A ti'n gwybod be, Efa, gyd I ddechrau'r amser oherwydd mae nifer o blant wedi bod yn gyrru un ateb syml I fewn yn barod, neu'r ateb symla falle, ond os ydych chi wedi ffeindio'r un symla, ydych chi'n gallu ffeindio'r un cymleth. Achos mae yna un ffordd arall o leia sydd yn fwy cymleth na'r un ydych chi'n awgrymu. Un gynt na fi, boes. Mae hwnna'n wych, mae hwnna'n hyfryd, ond ie. Felly ni bron dod I hanner amser nawr, mae yna mwy nag un ateb i'r cwestiwn yma. Felly os chi'n ffeindio un, triwch ffeindio lleill, iawn? Ie, da ni wedi cael yr 85 a 15 hen ddigon o weithio wan. Diolch pawb sy'n angen awgrymu hwnnw rhagor, ond os ydych chi'n gallu gweld yr un arall, mwyn dangos bod chi ar flaen y gêm,
Tybed os fedrwch chi wneud hynny. O, dwi wedi gweld rhywun. Mae rhywun wedi ffeindio fod dwi'n meddwl. O, na, mae rhywun wedi defnyddio'r un bocs dwywaith, felly na ddo. Na, yn anffodus, dim ond un bocs yr un sydd da ni o'r ein. Amser brad ar ei ben. Barod. A dyna ni. Amser i dod i ben. Felly rhowch unrhyw syniadau sydd da chi yn y chat os gwelwch yn dda. Mae nifer ohonyn nhw wedi ffeindio yr un 85 ac 15 yn amlwg. Hwna oedd yr un cyntaf i bawb i ffeindio. Ond mae yna un arall efo 4 bocs. Mae yna fwy ohonoch chi wedi dechrau gweld. Sef 52 a 28 a 15 a 5. O, a dyna fo ar y sgrin. Diolch Efa. Da iawn chi, boes. Felly, beth oedd y dull o'ch chi defnyddio yma i ffeindio y bocsys oedd yn ffito? Yw nghwestiwn i. Beth o'ch chi wedi gwneud mwyn gallu ffeindio'r atebion yma? O'ch chi wedi lluosi bocsys? O'ch chi wedi adio'r bocsys? Beth o'ch chi wedi gwneud? Tybed os oes yna unrhyw un yn gwybod beth di enw'r term ar gyfer hynny? Mae rhywun yn gweud mathemateg, mae rhywun yn gweud clofnau. Ni yn neud mathemateg yma, chi yn iawn. O, fi'n gweld y gair adio'n dod lan, a mae hwnna'n wir, felly ni bod yn adio pwysau'r bocsys gwahanol yn dyfa. A mae yna dull penodol chi wedi gwneud yma i weld pa cyfuniadau o rhifau sy'n gweithio. Os rhywun yn gwybod y term falle? Falle ddim. Bych chi'n dysgu rhywbeth newydd yma heddiw wedyn. Fi'n gweld lot o adio pwysau. Oce. Felly, y dull ni wedi defnyddio heddiw yw... eto chi. Cynnig a gwella, Efa? Cynnig a gwella yn union. Diolch yn fawr Hyw. Felly, be ni wedi gwneud, ni wedi cynnig swm, ni wedi trio doi rhif, a gwella yn dibynnol ar beth yw'r ateb yna. Felly, enghraifft, gyda 8 ac 15, mae'n bosib iawn yn 85 a 15. Mae'n bosib iawn yn wreiddiol, o'ch chi wedi edrych ar 85 yn meddwl, oce, 85 adio 5 yn neud 90, ond mae 90 dal i fod off o'r cant yna ni eisiau. Felly cynnig, a nawr ni'n mynd i wella trwy sylwi bod eisiau rhif 5 yna i fod yn fwy o faint. Iawn? Dyna yw'r dull yn defnyddio. Fi'n mynd i roi cwestiwn yn oddach chi nawr heddiw, sef mae dan ni 150 uned o bwysau sy'n gorfod ffito'r lori yma. Dim ond un o'r bocsys yma'r un chi gallu defnyddio, a mae eisiau adio at 150 yn union. Iawn? Mae'r amserydd yn dechrau nawr. Dwi funud i wneud tro yma, a cofiwch, da chi ddim ond yn cael defnyddio pob bocs unwaith. You're only allowed to use every box once, okay? Dyna di'r her. Pwy sy'n gallu cyrraedd 150? Ac os da chi ddim yn cyrraedd 150, pwy sy'n gallu cyrraedd agosa at 150, gawn ni weld. Ie. A mae hwnna da yn ddefnyddio, felly os chi'n cyrraedd yn rili agos at 150, rhowch yr gwerth chi wedi cyrraedd yn y chat hefyd, gan bod hwnna dal yn ddefnyddiol ac yn bwysig iawn mewn byd go iawn, iawn. Rwy'n yn deud 95 a 65, falle bod angen i chi wirio'ch mathemateg yn fanna. Ie. Dyna weithiau sy'n gallu bod yn eitha anodd gyda adio. Chi'n gweld 9 a 6, chi'n meddwl 9 adio 6 i 15, ond mae'r ddoi 5 ychwanegol yna'n neud beth? 10. Wpsi, felly mae'n bach yn rhy fawr wedyn. A rwan, dwi'n yn siŵr amdano chi ar eich pen chi yng Nghaerdydd, ond mae sgwrs i neu'r chat wedi dechrau arafu'n barod. Ydy hynny'n wir ar gyfer chi? Mae chat fi dal i fynd yma. Fi'n gweld 160. Fi'n gweld 147, mae hwnna'n rili agos. Da iawn. Os unrhyw wedi cyrraedd 150 yn union eto. Cofiwch ychwanegu sut ydych chi wedi cael y rhif falle hefyd ynddo. Mae hynny'n bwysig iawn. Wel, ysi 160 eto. Chi'n dod yn agos, da iawn. Mae amser bron a dod i ben. Bron a dod i ben. A mae hwn yn profi'n sgiliau un ar hefyd. Fi'n gweld eich rhifau chi, a mae eisiau fi adio nhw yn fy mhen hefyd. Mae fe yn anodd, mae mathemateg pen gallu fod yn anodd iawn o'r degau. Barod, a mae amser nawr di dod i ben. Felly unrhyw atebion sydd â chi, plis rhowch nhw yn y chat. Iawn? Felly, dim ond un ateb sydd
i'r cwestiwn yma. A'r ateb yna yw 65, 42, 27 ac 16. Felly, os chi'n adio y 4 rhif yna at ei gilydd, mae hwnna'n adio nid union 150. Ond, weithiau, ni mewn sefyllfaoedd byd go iawn, ble di'r pwysau sydd 'da ni ddim yn adio i pwysau mwyafrif y tryc neu be bynnag ni defnyddio i gludo mewn lle penodol. A mae hwnna'n gallu bod yn rili rwystredig a bod ni ddim yn defnyddio neu'n cludo y mwyaf o bwysau a phosib. Felly, os chi yn gorfod, fel wedais i, mynd â lot o fagiau siopa gytre, ond does dim digon o le yn y car, wel, dim weithiau pethau ni gallu gwneud am y peth yn anffodus. Ond mae hwn yn cwestiwn fathemategol enwog iawn, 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 sef, ar wahân i cynnig a gwella, sut ydym ni gallu ffeindio atebion i'r cwestiynau yma? Sut ydym ni gallu cynnig symiau sydd yn adio at ei gilydd yn well, heb jyst trio nhw? Felly, os ydych chi'n ffeindio rhyw dull sy'n gweithio'n well, please rhowch wybod. Iawn? Diolch yn fawr iawn i Efa ac i Thomas, a nhw'n i weld chi wythnos nesaf ar gyfer sesiwn 3 o Cyfrinachau Curo. Hwyl am y tro. Diolch bawb. Tara pawb.